Belai kheno wanama sincha Australia ni engrej bahaike chini India hao berainani phaiui Uttar Pradesh o kwchaui tongkha kwchaui ar jagao thangui bo manliya rang puisa bo bai thangbaika chini India o beraimang tei borok rok bai bo amsungno scam khlaijak kha tei rang rok khokjak kha bini je Australia ni currency rok no haini bagui bo bini yago a jorao kuno phano rang puisa kwrui wngma bai kuno phano pot manjakliya hingkhe no India hao onek no beraikha borjakao samung rok manno hinui paithago hingkhe Uttar Pradesh ni kaisa bata o samung khlainani bagui uansukha bata to kila no tongo ar jagao bo beraimang nugui kha bata o kwbangna borok no samung khlailai tonglaio cherai tu okra jotono umor soksu gyatu bura burichuk jotono bata o samung khlaimani bo nukha afuru keno bo uansugui naharkha oro samung khlaika hingkhe to India ni currency rang mannai tai se bini yago kuno phano rang chanani phano kwrui kha bono to kebo phano siniya hingkhe bo or jagao samung khlaiui je rang manma bai obo bai no bo bini din gujara rok khlaiano tei ambai no chamung rok chaui kisa shanti khlai tongani hinui uansukha salsa salnui khlaika bo haikhe no salsa salnui khlai phano ar jorao 400-500 obo haise rang mano hingkhe o 400-500 bai tui de nungnani mai de chanani tei nok bara de riui tongnani belai kheno kulukya wngui thango haikhe bo masre mas samung khlai bo kuluk riui manliya 500-600 rang mani bo kulukjakya wngui ar jagao no amo kahai bosor samung khlaiui tongkha bata o haikhe bo ar jagani borok rok bai tongmang Hindi language rok bo swrwngui naharkha agi hingkhe kuno phano manya English simi no mano English je ar jagao thaisa thainui baksa saimanai rok bai to salaio hingkhe kok bujilaya hingkhe tile bai kok salaio phiaba ar jagao masre mas din re din bosor kaui thangma bai bosor tongkha haikhe bo ar jagao ni language rok bo swrwngui naharkha hingkhe bata ni borok rok bai no bo ar jagao tongui torkha lokha tei ar jagani borok rok bai no bo miliui tongkha hingkhe bo boni Australia bor jagao tei Uttar Pradesh bor jagao ha bai nok ha chalaimani haifano bo chini India o phaiui UP ni borok rok bai tongui belai kheno hamjakha tei ar jagani borok rok bai tongui mil wngui borok no kagui thanani soiliya ar jagao no bata o kosto khai kosto samung khlaiui o kosto no tongthok haikhe tongkoi ar jagao samung khlaiui rang ajiui o rang bai no chaui nungui ar jagao no din gujara khlaiui tongkha tei Australia o hingkhe thana muchungya hinui sakha kwbangma media rok tabuk hingkhe boni video viral wngui thangmani yagulo boni ar jagao thangui kwbangma media reporters rok no thangui bono interview naharlaio bahaikhe Australia ni hoite or jagao sok paikha rok hinui hingkhe bo saui khnario Australia ni puila hingkhe bo 16 trip o phaimani desh bidesh no guriui nayani hinui phiaba or jagao phaiui belai kheno kosto jobjar struggle khlainani nangkha rang puisa ni bagui taisi bini currency hingkhe to juda Australia ni haini bagui belai kheno afuru struggle khlainani nangkha rang puisa ni bagui tei o struggle ni simi no bo rang ni bagui dorkar nangmani bagui bata o samung khlai phaikha obo rok no tui joto A to Z saui khnarikha।